Tyhini molo ami. Hello, Ace Fed. Awukabeleki nangoku sisi bekukudala kodwa ngoko. Indizobeleka soni mntase. Yo, date yami yatshintshwa. Hayi, valitep Amanda. Ndisaxukuxa mntase. Amanda sinengxaki yamanzi apha ephondweni. Amanzi ayaphela. Kufuneka siwonge. Xa uxukuxa sivulela itap, galela amanzi wakho noba kusekwatini. Hayi kaloku Joze ngicikela nezwisi sazihosta kule weekend. Yabo ufuna babe khona at least olove. Babe khona online. Nakanjani? Hayi kufundini. Hayi ngomabheka nalo. Mizo singathenga jika abafeti, jika. Asijika abafeti. Akwazi ncokola. Yabethe ingqondo kunani. Akwazi ncokola. Without amanzi, do you understand it could be difficult to do izinto ezininzi like cooking, uvasa impahla, umzimba nezitya. Tyhini go Stixo mos aba. Ami masiphinde sibonane mntase. Ndifuna uleqa abafana inoba khaba nibone. Okay, bye bye Ace, sombe kahle.